Stick, Kias, and Bianca, Fun and Play. Hari ini kita, Kias dan Bianca akan memencet squishy. Ini yang perempuan. Soalnya ada pitanya. Yang kedua ada burger. Yang ketiga ada burger. Tapi nggak terlalu slow ya. Nggak terlalu wangi. Dan ininya bintik-bintiknya kayak semangka. Yang ketiga kita punya ini. Kayak Hello Kitty. Tapi ini meskipun bolong nggak ada itunya kan. Hilang. Ini gantungannya hilang. Yang keempat kita punya ini. Dan ini love-nya. Ini ada susunya, ada coklatnya. Oke, kita simpan di tengah kali yang 3. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Dan yang terakhir di sini. Dan aku bentuknya mau boleh. Dan ini Hello Kitty-nya. Thank you for watching. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe.